Социалон фиддонтӕ цӕрджытӕ райсдзысты рагагъоммӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хайадӕй. Уый баст у фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм маймӕ бӕрӕгбӕттыл кӕй банымадтой, уыимӕ. Ныхас цӕуы ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты иунӕгӕй цы ныййарджытӕ хъомыл кӕнынц, уыдоныл. Уыимӕ ма ӕфсӕддонты бинонтӕ, радиацийӕ хъыгдӕр чи баййӕфта, уыцы цӕрджытыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын банкы картӕтӕм ӕрвыст ӕрцӕудзысты дыууын фарӕстӕмӕй ӕртынӕм апрелмӕ. Уымӕй уӕлдай ма пенсион фонды клиентон службӕ дӕр кусдзӕн фӕлладуадзӕн бонты. Специалисттӕ исдзысты курдиӕттӕ, ӕстӕмӕй азтӕй ӕвддӕсаздзыд сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ног фиддонтӕ снысан кӕнынӕн. Фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм маймӕ ӕмӕ ӕвдӕмӕй дӕсӕм маймӕ пенсион фонды хайӕдтӕ гом уыдзысты фараст сахатӕй ӕхсӕз сахаты онг. Наши граждане имеют возможность подавать заявление через портал госуслуг. Но в случае, если по тем или иным причинам у гражданина не получается сделать это через портал госуслуги, у него есть возможность сделать это лично в МФЦ, либо в клиентских службах пенсионного фонда.